babu dus dambugal sappo e ɗiɗaɓal no yewten alhattu fi yamirgol al isdiyadi wakkilagol ɓeydo toujours min alkhayri immorde moƴƴere fi kala ɗaɓɓino nde heeɓino nde kono wakkilo ɓeydo e mayre kadi fi awakhiril umuri ka sakkitorde gurda wakkilo ɓeydo e moƴƴere a innayi ɗaɓɓano moƴƴere he awa ngal dambugal ɗo lutodiri e mawɓe wiyoɓe faalaɗo e mon ɗaɓɓude barke o yo ar hettina faalaɗo ɗaɓɓude kuddi o kadi awa haray ɗum kadi ko haaji mum min haray woɗɗi ka iwi ɓattike ka yaata faalaɗo yo ar ɗaɓɓa barki safe no firi kañum kam feƴƴi ɗaɓɓugol barki feƴƴi ɗaɓɓugol baraji faalaɗo ɗaɓɓude barki e baraji o yo artawaɓe kamɓe kan a innayi koɓe heeɓi ko yoni ko ɓen ɓuri noon handude ɓay kamɓe tigi ɓe wi ɓattike ka ɓe yaata woɗɗi ka iwi ko kamɓe ɓuri hatto jinde e baraji ɗi fof hiɓe ɓuri fof hande ittude sadaka hiɓe hani juulude janga hoora hula Allah ɓuri fof on faami ka qala allahu taala Allah daali awalam no ammirkum emin wurnali on ma yatadakkaru fihi konko wawata wajidade e nder mum man tadakkara on faalaɗo wajitade o jaakumun nadir wajuji ari on ɗum ko ɓe nawyayɓe jooɗo sikka kañum feƴƴi ɗaɓɓugol moƴƴere feƴƴi ɗaɓɓugol baraji feƴƴi to angol goɗɗo kañum ko kañum tun moƴƴete mum kañum tun okkorte kañum tun to ante tawa noon jaa moƴƴere nde ɓe wanno nde yonantaɓe ɓe wurunole gurdam boyi ko ɓen Allah landoytonga landal hittine musidɓe julɓe qala ibnu abbas wal muhaqqiquna ɓeɗo haqinqinɓe manahu awalam no ammirkum emin wurnali on 60 sana duuɓi 60 ma 70 ma jeetati ma jeenayi ma temedere wa yu'ayyiduhu alhadith no sembini ɗum hadith alladi on sanadkuruhu mo jantutoɗen joni inchallahu taala wa qila wi'ama manamu 18 sana ko duuɓi 17 kala wurɗo duuɓi 17 hara o heeɓi duuɓi embere ko wawata wajitade embere ko wawata hulde Allah wa qila wiyama 40 ko duuɓi sanatan ko duuɓi 50 qala alhasanu ko woli ɗum ko alhasana walkalbiyu wa masruq ɓeɗo tato wa naqala eggi abdoullah ibne abbas aidan kadi wa naqaluɓe eggi anna ahla almadina no yimɓe madina ɓen kanu ɓe laati ida balaha ahdum si goɗɗo maɓɓe timmini 40 sanatan duuɓi 50 tafarraqa lil ibada o serday e dewal ngal tun ay o accita piiji ɗin fof o hilno dewal ngal tun wa qila wiyama huwal bulugh ko ɗo woni kellefuye jano on bimana ko ɗo woni hattugol ngol e tago wa qawluhu taala e daalol makko wa jaakumun nadir wajotoɗo ari on qala ibnu abbas wal jumhur abdoullah ibnu abbas e jomiraɓe gande ɓurɓe ɗuɗude ɓen wi huwa nabi ɗum kan nabajo allah sallah sallam wa qila wiyama alchayibu ko suka qalahu ikrama ko wi ɗum ko ikrama wa ibnu uyaynata wa gayrihima wallahu alam wa amma al ahadith amma hadise jeɗen hadise 114 ila fuɗɗiɗen dambugal ngal ila deftere nde fal awwal hadise ara noon e dambugal ngal an abi hurayrata ƴettama aba hurayrata radiyallahu anhu ani nabi ko ƴetta nabajo allah sallah sallam qala o maaki adara allahu allah jaɓi nganto ila imrin faade neɗɗo akhara ajalahu mo nettini lajal muɗum ngal hatta balaha ha o timmini 60 sanatan duuɓi 60 rawahul bukhari ko imam bukhari woni ko filli hadisa bi mana Allah subhanahu wa ta'ala ngantinike oɗo fiita oɗo addanoymo nganto qala al ulama jomiraɓe gande ɓe wi mana kon firom mum lam yatruku lahu Allah accanali oɗo uduran nganto id ko adi am halahu Allah nettinanimo hadil muddata nde dumum neɗɗo fof yo qal no wiye a'adara rajul gorko on ngantinike ida balagha al ghaya so hewti hattode nden fil uduri e nder nganto on الثاني دي من عن ابن عباس رضي الله عنه قال وكان لاتك عمر رضي الله عنه يدخلني himonati dayno e an himona daynola ma ashiyahi badri wondude mawɓe makko baaɓe ko hoɓe ɓen ka gere badri tawde min komi paykum fa kana ba'dahum wa'i wa asikka yoga e maɓɓe wajada heɓi fi nafsi ka nder wonti muɗum ella e ko naati dadalan kon hakkunde maɓɓe fa qala kanko sayyidina umar maki lima fa qala on woɓɓen waɗɓe ɗum ka haqqille mum on wi'i lima yadkhulu hadha ma'ana ko fiyon ɗum o naati dirta e kumpay kum hakkunde men
walana abina mislu enen kadi mari ɓiɓɓe sifa aussi ɗen faala en addora ɓen kagala Umar sanamar maki innahu ko woni innahu no o min haythu ilm alimtum ko immorde nokku ka anduɗon on sumati fada'ani o noddila data yawmin ñande goo fadakhalani ma'am o naati dilan e hakkunde miji maɓɓe fo ma ra'aytu mi yaali annahu no kanko da'ani yawma idin o noddirilan nden ñande illa li yoyyam si wona fi tuy yo holluɓe goɗɗum qala kanko sayyidna Umar o maaki hihi mada taquluna fi qawlillahi ta'ala kun ɗum ko faamu ɗon e ngol suratowol teddugol ka Allah dal ɗon ida jaa nasrullahi al-fatu qala ba'dum yoga e maɓɓe wi amru umirna men yamirama nahmadullah nde men yettata Allah wa nastaghfirahu ida nasarna si woni men wallama men fooli wa fata alayna fatu makkan udditanama men wa sakata ba'dum woɓɓe maɓɓe deƴƴi inni kañum e neele fanki falam yaqul shay'an wi ala e hunde on say fa qala li kanko Umar o innani la hihi akadalika e ko noon taqulu an kadi wi an kadi ko noon wiwɗa ya ibn Abbas fa qultu minni la minna ɗum inni qala fama taqul Umar inni an kon ɗum wiɗa qultu mi inni ngol suratuwol ko fanda huwa ɗum ajlu rasulillahi ko andingol en lajal nelaɗo ngal timmi a'lamahu lahu e mi andinimo ɗum qala o wi ida jaa nasrullahi al-fatu wa dhalika ɗum alamatu ajlika e a'lamahu Allah subhanahu wa ta'ala andinirimo lahu ngol suratuwol qala o inni ida jaa sari nasrullahi al-fatu wa dhalika ɗum alamatu ajlika ko ɗum mande timmorde lajal ma ngal haray deke tun ɗum waɗi fatu makka ari ballal ngal ari haray mande lajal ma ngal ari fa sabbi subhanahu tunno bihamdi rabbika astaghfiruhu innahu kana tawwaba fa qala Umar radiyallahu anhu sayyidina Umar maki ma alam mimmi anda minha e oɗo aya illa ma taqula sona ko yuɗa ɗo bi mana mi anda famugo sona ɗum ɗo rawa Bukhari ɓe andi ɗo kisan o ko paykun kono ko paykum makko ba mi mana fiitun en hecci goɗɗo ma goɗɗo woni paykum na en yawitomo minimi semmo raɗo ɗenmo he ko gandal woni keeye ko gandal woni duuɓi ko gandal woni jawdi ko gandal woni laamu gando si goɗɗo woni gando haray o woni jogiiɗo piiji ɗin fof moƴƴi ɗin ɓannen mo الثالث تتبون أن عائشة جتام من عائشة رضي الله عنها قالت بماكي ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم نلا جولال صلاة جلده بعد أن نزلت عليه باو جيبي كما إذا جاء نصر الفتو إلا يقول صنع بما كي فيها جلدنا سبحانك ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي هاي وقت قوت بجولال ها بفاتي إلى أوضو آية جيبي سورة نصر الله صنع بوداي أو أذكار متفق عليه وفي رواية أريف الله في الصحيحين عنها يتا إمام كم بنين عائشة كان لا تكي رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر بدؤنه أن يقول أن بويت في ركوعك ركوع مأب وسجودك كسجود مأب سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي يتأول القرآن بمعنى كفرق القرآن معنى يتأول القرآن معنى فرق القرآن أي عمل كقول لترقل ما أمر به ko ɓe yamirakom fil qur'an e nder nde qur'anare fi qawlihi ta'ala e nder daalol Allah ngol fasabbihi bihamdi rabbika wastaghfiruhu wa fi riwayatin li muslim nare fille muslim kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam lat ka yuktiru ɓe ɗuɗɗinayno an yaqulande ɓe makata qabla an yamuta ko adi ɓe mayde ilangol suratul jippi ɓe ɗuɗɗinayno makugol subhanaka allahumma bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayka qalat aisha nena aisha make قلت من يا رسول الله ما هذه الكلمات كن دي كونغودي التي دي أراك دي يوم أحدثتها أفؤتك دي جوني تقولها هيدا وولدي أووانا قال نلا ما كيه عائشة جعلت لي علامة من وقت نام ما في أمتي هكذا مفتئا دين وند إدارة أيتاسم يئي نما قلتها كيومي وولدي هندم إذا جاء نصر الله الفتح سعي بلال اللنغال أري أدبتا مكة أري إلى آخر السورة haka timmode suratu wongo wa fi riwayati lawnare fille maɓɓe kana laatike rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukthiru mo ɗuɗɗinayno min qawli immorde makugol subhanallah bihamdi astaghfirullah wa atubu ilayh qalat nena aisha maki qultu min ya rasulullah araka mi ma tukthiru hiɗa ɗuɗɗina min qawli immorde makugol subhanallah bihamdi astaghfirullah wa atubu ilayh fa qala nelaɗo maki أخبرني ربي جومي أنهم بتيلا أني من سأرى علامة أريني كمي أمان
fi ummati hakkunde moftande fa ida ra'aytu asimi inde mande aktartu koye mi ɗuɗɗin min ɗawli immorde wiigol subhanallahi sena e wodani Allah wa bihamdihi yettore wodanimo astaghfirullah miɗo insino ka Allah wa atubu ilayhi miɗo tuuba rutto ka makko yonno fagadata ayta gom ɗi mi i nden mande konnu wonta nden mande mi mana toujours ko ɓe addani en ndi hadiseje ko andingol en ko firo ko Abdullah ibn Abbas firi kon ko ɗum ɗon hawrondini e firo suratuwol ngol tigi tigi ɓuri ko ɓeeɗa firi kon joni noon mi i nden mande ko woni nden ko ida ja nasrullah al fatu si ballal Allah ngal e uddital makka ngal are ay fatu makka ko uddital makka ngal wara ay tan nasa yimɓe ɓen yadkhuluna hiɓe naata fi dinillahi dina Allah kan afwajan ko ɓe ko neeli andu hewti ka maya sabu haray ko ar ko neliraɗa kon fi muɗum ko arirɗa aduna kon fi muɗum haray andu timmi mission on lanni goɗɗo ilaka o yettini nelal ka o nela ɗum kon ɗum watta ko hotugol ka nelɗo mo hiɗen andi si tawi ko aaden soobejo wona puyɗo الرابع ما يقول أن أنس يتامى أنس رضي الله عنه قال وما إن الله عز وجل تابع الوحي أجوك ندري وحي على رسول الله إن الله صلى الله عليه وسلم قبل وفاته قد فات قول مكان كن لا حتى توفي ها وفاتي أكثر ما كان الوحي كبري دود دي لا تقول وحي عليه إهور مكان كن لا متفق عليه الخامس حديث جوابون عن جابر يتم جابر رضي الله عنه قال أماك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أماك يبعث إمن تنلت كل عبد كلا جيادو على ما مات إدو كونكو ما يتهور ممانا غوتو كلا إمن ته فجتنا قول هون سبين بنا إندن أولغو يوما يبعث كل عبد عفوا yubatu immintino yite ka darngal kullu abdin kala jiyaɗo ala ma mata alayhi e dow konko mayuno e hoore mum ka aduna bi mana konko jokkuno fewndo o mayata ko hoore ɗum o immintinte rawah muslim joni musidɓe julɓe mi waɗana en wasiye dambugal ngal gasi ɗo yo en yilto rewtagol mi waɗana en wasiye ne laaɗo maki goto kala koye hoore ko o maayi kon e mum ko ɗum o immintinte joni no hulɓini nde wurata e ko moƴƴi maya e zina ma maya e yargol beere ma maya e anniye bonɗo ma maya e fenande ma e ñoore wakkilo ɗen kala ka yiya ɗen tawa hiɗen jokki ko Allah yiɗi yarli ɓa en anda stayna e hoore ɗum ɗon mayeten on faami musidɓe an julɓe on ɓe laggine wonɓe extérieur ko ɗum mi wasi on go'o ɗimmitel mungel ne laaɗo maki ɓe waɗanama mande andingol hewti ka ɓe faato ila ɓe yi nden mande hande kadi ka yiiɗaɓe wo hiɓɓe maka subhanaka allahumma bihamdika astaghfiruka atubu ilayka jonno enen en waɗanaka mande andingol en mayay woni sabu mandeji maygol ɗin ko nawyugol e furɗugol ha rawna peng e nawnugol ko ɗi joni noon ɗi fof ala heɓade goɗɗo ala nawyude si maya abadan goɗɗo ala nawnude fayda kadi si maya ko ɓuri kon goɗɗo ala furɗude si maya ko maygol tun kam pette nde wotere joni noon nde tawno enen en ala mambe ko andiren hewtika mayen enen kadi dumoɗen e adkar haray ko honɗum woni ƴoyre nden ko honɗum woni hakkilgel ko honɗum min Abdoullahi Kala mi wasiyi en ko yi en fuɗɗo ilaka janggana ɗen o dars ilaka nanɗen oɗo dars enen ko yo en fuɗɗo ɗo ɓa en anda ko honɗum woni mande en waɗanaka mande sakko no hewti duumo ɗen e waɗugol adkari ɓornodiren e mum da'iman wa abadan e yurmede Allah mayen e hoore mum tawa ko en yaafaɓe yalla waɗen duumiɓe jantagol inde Allah subhanahu wa ta'ala jantagol inde Allah ko wowla ɗo ko nelaɗo maki ɗo e goɗɗungo humpitagol hebbitiɗɗin ɓayi dars o juuti on nodday kanime téléphone wawe humpodirde mi humpita o embere komi wawi komi embere komi andi koye mum numéro téléphone 657 60 53 09 même numéro orange même numéro intercell même numéro sotelgui ka email ka facebook ton kadi so yeeyi on humpitoto elaji abdoullahi kala @ yahoo.fr wallahu a'la wa a'lam.